Jotono no dibor kaham, ang tabuk haino hai diborni theke vlog start khai tongo. Ang to motamuti kam complete wngbaikha, hinkhe ani bwsai tabuk khai bo mane camp bo thangna nango tini ya, te 2-3 din ni pore hinkhe to bini chuti bo paisinai, hinkhe bini chuti painai bo kisa camp bo thangnani swkang bike kisa sui kwlangnai hinwi nai tabuk bo suna nai tongo, hinkhe ang norokno phunuknai bo tam bai bike su tei bwtwi khe su. Hinkhe ani bwsa hinkhe to ayang keng keng tongkha, naha haidi, naha haidi hinwi ma sirik tongo, hinkhe ang kisa video chagrana hinwi baba gwnang hinkhe ba ang video chakmaya haini bagwi. Baba no ang bini nana ni aro rikha bo, hinkhe tabuk ani bwsai no phunuknai norokno. Iko omo hinkhe bike sumani machine. Mo bai sunai jabo tabuk, hinkhe mo khe to pistol ahai ini. Omo bai twi saro, mo hinkhe to gurogwi nai yang waisa yang waisa khaikhe kwbang kom wngo, hinkhe yango hinkhe to moni guard, hinkhe bo tabuk khe susinai ta bike, hinkhe bike khe tobwi jaga tongwi rikha. Sudi. Ma, ta suya sa. Hari ko bwswk twi speed khe phai. Bo tabuk khe bini bike susinai phu. Bo thanani swkang bini bike no bo maya khai tukuri kwlangna naio. Tukuri de. Ya hinkhe bini bike no duita yathek bai bwchari rikha. Stand rijak duita double. Ta silele. Hinkhe paka hujaknai bo kaham khe sunani hinwi nai iko kariwi tong. Hinkhe mo bahai khe thepa iko ang to mo aswk thepana bo rwngya, hinkhe bo thepana rwngo, hinkhe bo tabuk thepai tongo, fitting khai tongo ta. Thani abo susi thani. Thani khungya. Ken thani. Susi thani. Tabuk hinkhe ang switch ri risinai. Ma. Oro hinkhe meter kamani, bwswk meter thang thangya kamani sijago. Tabuk khe bo bike sui tongo. Twi rwcharmani pura mal khe twi rwcharo. Mo bai sukha hinkhe pura poriskar wngma thango. To tala hai chok chok khai khe bo bini bike ta polishing rok khai mo ran paikha hinkhe. Yango hinkhe phataro hinkhe ice cream kaisa thangwi tongo pepu pepu khe ano chardi hinmani chariya hin sao. Hinkhe ang chanani aswk thangdiya bono chariya hin sao kolki tong, kolki tong bwle. Mane ang kolki tongo hin sama se bo kunu kok pungya chajana kirijagwi nai ta. Hai khe sibla. Ayo. Kaham khe suri, kaham khe suri. Ei! Camera o se twi rijak thasio tabuk le gana khe phunukmani kisa. Mo hwnkhe polishing bokhongo nahardi toki khibai nai ses kharikhe tei kaisa tongo tei kaisa no bo kardi ta. Mo hwnkhe polishing ni bini obo ta mane polishing khaijaknai ta mo khe. Bo tabuk sui tongo. Toki khirwi ko sunai khe mo se su. Tei kaisa no suri. Tei kaisa no bo suri. Ko kaisa sui paikha duita tongo oro duita hi. Nangjak. Toni risi roro, ang tabuk kisa ani bwsa bai mani. Hwnkhe ani logi sa ano sar twi riphaidi hinsa o, hwnkhe ang tabuk sar nainani bagwi thangnai norokno phunuknai do. Hwnkhe mo hwnkhe miya morong ta, morong chana muchungjago ani logi song hinwi nai. Mo morong kumani ta phaiwi nai, morong bwswk kotorma mo ang tang phunukliya, tamni hwnkhe ang to kwlwi bwsa gwnang hwnkhe kunu karone ang bono tangjak tongkha hwnkhe bini bahan rok motokjaknai. Haini bagwi ang norokno morong tang phunukya. Oi! Ai tongo re, ang sarna hai phaikhe na. Sakna hana thang tongo tabuk hwnkhe ang yang twi gorogwi. Satung bo dili dili tungmani ta sasi di pa. Watwi wakhai bo wana rwngya, satung tungkhai bo tungna rwngya. Tabuk hwnkhe ang sar nahakha iko. Oro dabba o 1 kg sar chago, chikon tete nukphano hwnkhe chwng to 500 gram ang paibla hwnkhe 500 gram o jaga sar dajak ta. He sar. Jotono no sarik kaham, chwng tabuk hwnkhe sarigo kisa beraina hin hailaimani iko. Bormokundu mela wngma jaga o hwnkhe yango to bumung simaya. Yang last simna. Bye bye. I bwskango hwnkhe to mondir. Tamni kok no sa. Yango hwnkhe to mondir, hwnkhe yango hwnkhe to mela rok wngkha hwnkhe police rok tei mwsanai rok tongo o nogo no. Hwnkhe yang mondir o nahadi borok haijak, bui mwtai rok khulum thang paio. Hwnkhe o bwskango khe bazar. Eko Radha Krishna mwtai rok tam tam podre pod mwtai rok tongo, hwnkhe yang khe auto thang tongo. Eko o yang rogo no mela wngo, yang pura le mela mang mela mang wngo yang jaga. O bwskango hwnkhe naidi ani papa bai bini papa nahadi. Nailaijak ani papa khe mo boro twi hai kasi hinto khna ani papa no phunukna bagwi twmani bo tomtwi rok nukya kho hwnkhe ba. Hwnkhe yang kinar kinar hwnkhe to cha bagan hwnkhe omo hwnkhe to kaisa borok no shed nok ahai khe tangwi rijak ta eko. Yango border ya. 4 kilometer rok wngnai. Yango pura bagan mang bagan mang chini yango khaito bagan no bisi bango. Yang bo bagan, yang khaito borok rok lai lai tongo. Oro hwnkhe orchestra sori o mela phuru rogo. Hwnkhe mo khaito achukjaknai chair buphuru jani boksai rikha. Na? Chwng tabuk khe oro kisa achuk thalaisinai. Mui sitramani moila se achukna hinwi naimani ko. Pura moila mang, moila mang, ha? Kam choli tongo chini yango tabuk. Eko yango chips gura rok tujak, hwnkhe yang khaito drain rok khai tongo. Suk tongthotok chini yango. Ha? Khasina. Mo hwnkhe to Bormokundu math hinjago, hwnkhe agini simi to mo to tourism place hinjago, hwnkhe tabuk bo amtwino tabuk khe to teibo nok rok building rok tangwi tongo, shed stall rok tangwi ri tongo ta, hwnkhe oro mela wngo, protik bosor bosoro dui bar wngo oro mela hwnkhe to, hwnkhe yango khe to ha rok wakhakjak wngwi nai leta puta hai nugo. Hwnkhe yango khaito mo hwnkhe sat riwi tamjani tangna nai tong saimanya ta sat riwi nai mo khe. Yango hwnkhe it rok bo burung burung tujak hwnkhe yango khaito mo hwnkhe bazar achuknani bagwi no khaikha na shed nok. Bazar ya mo? Hwnkhe? Tamo rok nini hisabo? Guest house de khaina naisido. Guest house, office. Antirokno office rok, guest house rok. O jaga mela wngkha hwnkhe markhani borok jomiwo sab sabo. Bormokundu mela hai kha kisa comment khai sabaidi o jaga rokno nugwi tongkha hwnkhe. Chini nok bai hwnkhe to bisi chaliya, 3 kilometer thika 4 kilometer wngano chini nok bai hwnkhe to. Chini nok hwnkhe to ayang lama digi auto thang tongma digi hwnkhe ayang hwnkhe to last simna khopjago. Hwnkhe chwng tabuk tongwi tongo Bormokundu o. Hwnkha.